Ahi hangin ken ka piak tui a dawnte in a tawntungin a damna dawn kei hi. Johan 8:34. Lungdam hang ei, tuni zingsang in ah, tuni in ah Topa tungah lungdamna, teci panna tampi tak za thei i hih manin ah, tua hang mahmah in zong lungdamna Topa tungah pang hang. Topa tungah i san, Topa hoihna i muhte pulak zelzel a, Pasian minthanna i suahsak ding maw? Tua pen thupi mahmah hi. Pasian in hong pia, pia in pulak lo in ah, ama minthanna suaksak lo, kiimcip den kei a i omte, tua pen Khristian nuntakna paizia hi lo maw? Topa in hong pia in na pulak ding, a minthanna suaksak ding. A hoihna i muhte maw, thunget hong dawnte, tuate in pulak den ding in ah Pasian minthanna suaksak ding. Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah cina a damsak pawlkhatte, hih thu kuamah tung gen kei un a ci om ahi ve. Tua dan a kham om napi in kikham zo loin tuate in genkhia dede ve maw? Lamdang mahmah. Tua dawi veipa bang hih thu kuamah kiang gen kei in ci in ah Topa Jesu in kham in ah, a hiang tuapa ciah in ah thangsak kei ci mahmah te. Tua hi in Pasian hong piak, Pasian hoihna i muhte pen a thangsak ding, a gensawn ding, Pasian minthanna suaksak ding hi ngiat hi maw? Tuni zingsang in ah tua dan in ah Pasian thupha i sanna, lungdamna, thupha tampi tak za i hih manin ah, za i hih manin ah Topa minthanna hi ta hen. Dam hi hang, Topa in a hoihna mu semsem thupha pia ta hen. Kha le tu in ah, tuni zingsang a i Lai Siangtho bulphuh ding in ah, Johan a lian 4 a neu 23, 24 a sim nuam ing. Johan a lian 4 a neu 23, 24. A bia taktakte in kha le thuman thutak tawh Pasian a biak ding uh hun hong tung ding tham loin a hong tung zo hi. Bang hang hiam na cih leh Pa Pasian in amah bia dingin tua bang mite a zong hi. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in kha le thuman thutak tawh a bia ding uh hi, ci-in a gen hi. I Lai Siangtho simna tungtawn i tan ciat a ding Topa'n thupha hong pia hen. Tuni zingsang in ah, tuni in ah i thubulphuh, i thulu dingin ah biakpiakna lungsim maw, biakpiakna lungsim cih tua bulphuh in ah gen nuam hi hang. Biakpiakna lungsim. Charles Stanley a kici pa, Lai Siangtho siampa khat in bang gen hiam cih leh, Khristian tampi, pawlpi tampite in Pasian bia ngei lo ding hi ci-in ka ngaihsun hi. Bang hang hiam cih leh biakpiakna zia taktak kitamtel lo mawk hi. Biakinn paipai kikhawmkhawm napi-in Pasian kibia lo thei hi. La kisasa, phatna kipiapia napi-in Pasian kibia taktak lo thei hi. Thu kingaingai napi-in Pasian kibia taktak lo thei hi. Sumpi kipiapia, thu kingenngen napi-in Pasian kibia taktak lo thei hi. Biakinn tampi takte, Khristian tampi takte in Pasian bia kha lo thei ding hi ci-in ah ka um hi, ci-in ah gen hi. Bang hang hiam i cih leh Pasian in biakpiakna lungsim man i neih ding deih hi. Lai Siangtho sungah zong biakpiakna tampi tak Pasian in a na san loh tampi tak om a, tuni neite biakpiakna pen, tuni nong biakpiakna pen hong sang keng, direct in Pasian hong ci lo. Ahih manin ah hong sang maw, hong sang lo cih nangawn entel lo hi ve maw. Ahi hangin ah tua i cih mah bangin ah biakpiakna in lungsim man neih ding, biakpiakna lungsim maw, biakpiakna lungsim man neih ding thupi mahmah ahih manin ah Pasian in biakpiakna hong san theih nadingin tuni zingsang in ah gen nuam hi hang. Khat veivei biakinn sung khawngah i kikhop tak ciangin ah i biakinn sung kikhop dan, i om dan pen bang danin om thei hiam cih leh pawi lahna muna pai tawh kibang thei hi ve. A mipi a om lo zawzen in ah biakpiakna sunga, biakpiakna sunga bangci dia, a biakpiakna pia a gamtang taktak, a nasem taktak pen hi pulpit mai-a dingding teng bek a ngaihsun hi ve. A mipi a kituat lo zawzen hi ve maw. Siate, pastorte, chairman semte, phatna lam a kaite, a tuate bekbek en lelngel hi ve maw. Tuate lasak zia bek en, tuate thugenna bek ngai in en bek, ei bek a mipi bek a kituat in bang tawh kibang hiam cih leh pawi i et tak cianga tua pawi hong latte, stage tung pana pawi hong latte et cih taka en in, muh nop i sak leh i sak loh, hoih i sak leh hoih i sak loh, en na khensak hi lel hi ve maw. In ei pen pauanna nei vet lo, a mipi hi lel hi pawi sungah. Biakpiakna sung pen tua danin kiom thei hi. Ahi hang a taktakin ci ni ci lehang biakpiakna sungah mipi pen Pasian hi zaw hi ci. A audience maw, a mipi pen Pasian hi zaw. Biakpiakna sungah, biakinn sungah om khempeuh pen biakpiakna a kipia vive hi ci. I vekpi a tun biakna a pia vive hi ve. A hong en pen kua hi zaw, Pasian hi zaw hi ve. A hong sang ding le a hong en pen Pasian hi zaw. I vekpi a no teng zong kei kia biakna hong lu hi lo. Hih laitaka chairman semte, lam a kaite bek biakna a lu hi zenzen lo. I vekpi a biakna a lu hi in, biakna tang tungah a om hi in i vekpi a hong en pen Pasian hi zaw hi. Tua lungsim i neih ding nakpi takin ah biakpiakna sungah thupi mahmah ding hi, cih kigen nuam hi hang. Tua manin ah tuni zingsang biakpiakna lungsim man cih i ngah theih nadingin Lai Siangtho sungah kua tungtawnin en ding hiam cih leh Piancil a lian 22 sungah Abraham i biakpiakna, Abraham i biakpiakna tungtawnin tuni zingsang en ding hi hang. Abraham in hih laitakah a tapa maizet tawh Pasian a biakna hi. Hih Piancil lian 22 a neu 5 ah bang kimu hiam cih leh bia a kici, worship, bia a kici kammal kimu a, a neu 5 en leng Abraham in tangvalte kiangah, hih lai-ah la tawh na om un, kei le tangvalpa hua lamah pai-in ka va bia ding uh a ci. Bia a kici, worship a kici, Lai Siangtho sungah a kimuh masakna penpen hih lai tak hi. Worship kammal maw. Ahi hih ma in pen biakna tampi tak om khin mah. Pasian biakna pian, Eden huan pek pan kipanin a biakna tampi tak om khin a, ahi zongin biakpiakna kammal taktak pen hih lai-ah a om masakna penpen hi a, Abraham in Pasian a biakna hi. Tua man biakpiakna lungsim man taktak le biakpiakna zia taktak pen hih Abraham i biakna tung, biakna tung panin a kimu thei le kisin thei penpen hi cin Lai Siangtho siamte in na na ciamteh uh hi. Tua mah bangin a tu-in a hih Abraham in a a tapa a biakna, a tapa tawh Pasian a biakna tungtawnin a biakpiakna lungsim puak zia cih ensuk ding hi hang. Khatna i et tak ciang bang kimu thei hiam cih leh biakpiakna in Pasian kilakna tungah, Pasian kammal tungah kinga hi cih kimu thei hi. Piancil lian 22 a neu 1 panin a 2 i et tak ciangin bang mu hiam cih leh, hih thute khit ciangin Pasian in Abraham ze-et a, ama kiangah, Abraham, ci hi. Amah in, hiah om ing, ci hi. Amah in, na it na tapa khat bek ahi Isaac la inla Moriah gamah pai in, pai in. Tua lai muna nang kiangah kong gen ding mual khat tunga meihal biakpiakna in amah hong pia in, ci hi. Abraham in a biakpiakna piak nadingin a masa penpen in Pasian kammal, Pasian kilakna hong om masa hi. Pasian kammal bangin ah, Pasian lahna bangin, Pasian kilakna bangin Abraham hong gamta hi. Tua manin ah biakpiakna nambat khatna Pasian kilakna hi, Pasian kammal bulphuh ding ahihna Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Hih tungtawn mu hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Pasian in Abraham kiangah bangci biak ding ci? Abraham, na tapa la in, pai in, kong lah nading mual, Moriah mualah, tua na tapa tawh hong bia in, ci e maw. Pasian in Abraham a biakpiak zia ding lamdang, a biakna mun ding gen, bang tawh bia ding cih Pasian in genin, tua bang lianin ah, Pasian lahna bang lianin, Pasian kammal tungtawnin Abraham biakna pia dingin gamta hi. Tua manin ah Lai Siangtho siamte in ah a genna uh ah, i biakpiakna ah nambat khat ah Pasian kammal kibulphuh ding hi, ci maw. Pasian kammal kibulphuh i biakpiakna ah. Tua nakpi takin thupi hi. Mihing deihna ngaihsut tawmna hi lo dingin Pasian kammal kibulphuh ding. Hih pen thupi sa mahmah hi. Ahi hang ka lungsim ka thupi ka sak zah in ah gen cian thei lo ka hi ve. Biakpiakna mun peuhmah Pasian kammal kibulphuh hi. Pasian ngiat kibulphuh hi. Hi hi. I biakpiakna hun tampi takte i ngaihsut takte Pasian ngiat kibulphuh lo hun om thei a, Pasian kammal ngiat a kibulphuh lo hun om thei a, a leitung vaigawp le leitung thu a tam hun tam om thei le biakpiakna sungah maw. Hih biakpiakna sung pen Pasian kammal bek kibulphuh dingin Pasian ngiat kibulphuh ding. I biak ding pen Pasian ahi. Leitung thu peuhmah i biakpiakna sung, Pasian biakpiakna sung peuhmah, leitung thu peuhmah ultungsak lo ding nakpi taka thupi hi. I thuhilhnate, biakpiakna sungah thu kigente, Lai Siangtho mah kibulphuh ngiat. Leitung thu hi lo. Thuzaksaknate, teci pannate, Pasian ngiat, Lai Siangtho kammal bulphuh tentenna ngiat, Pasian ngiat bulphuhna hi dingin leitung thu om lo ding. om het lo ding ahi lo hi ai maw. Biakpiakna sungah. Tua hin biakpiakna pen khat veivei i zat tak ciangin ah kimuhkhopna, mah tawh, kimuhkhopna thu tuamtuam ah kimuhkhopna bang dan kizang thei ahi ve. Tua ding hi loin Pasian ngiat bulphuh a, Pasian ngiat liansak a, Pasian ngiat thupisak ngiat a, ama kammal bulphuh in biakna pia ding i lasakte, Pasian ngiat pahtawina, Pasian thu ngiat thansakna, Pasian ngiat bulphuhna, Lai Siangtho ngiat tawh kituak a Pasian ngiat bulphuhna late, phatna late hi ding. Tua bang dan i biakpiakna pen zeksak taka i biak ding thupi mahmah hi. Maw, biakpiakna pen zeksak taka i biak ding, Lai Siangtho ngiat mah bulphuh in, Pasian ngiat mah bulphuh in biakpiakna sungah i kimakaih ding thupi mahmah hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nambat khatna, biakpiakna in Pasian kammal tungah kinga ding hi, Pasian bulphuhna hi ngiat ding hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna bang mu i hiam cih leh, biakpiakna in kiniamkhiat a thumanna hi, ci. Biakpiakna i cih pen kiniamkhiat taka thumanna hi. Tang thumna i et tak ciangin ah, Piancil lian 22 tang thumna i et tak ciangin bang mu i hiam cih leh, tua ahih ciangin zingsangin Abraham tho baih a, a la tutphah vawhin, ama mihingte tangval nih le a tapa Isaac paipih hi. Amah in meihal biakpiakna dingin sing ek a, ama tunga Pasian gensa munah pai hi. Abraham i thumanna le kiniamkhiatna a nihna mu hi hang. Pasian in Abraham kiangah biakna hong pia in ci-in a hopih tak ciangin, nidanga a hopih bang loin tua ni-a a hopih Pasian tungah Abraham a kalh, Pasian in Abraham tungah a kalh biakpiakna pen a haksa mahmah. Cikmah huna zong a om ngei lo, a haksa mahmah biakpiakna khat kalh. Na tapa tawh bia ding hi teh ci ngiau zen ahi. Ahi na, na haksat mahmah ding ahi. Abraham nidangin biakna piak tak ciangin tuu tawh bia hi. Meihal biakna in tuu bia, tuu zanga biakna tau tungah that lumin, hal tumin, tua tuu in meivu tawh Pasian biakna pia ngiat hi. Ahi hang tu tungtang tak ciangin Pasian in tuu ngen nawn loin a tapa, a teek zawh nua a neih a tapa, hong tangval ta in hong pahtak huai mahmah ta in, a pa tawh kikhawl thei ta, a pa tawh khuasung vak thei ta, hong hat pian ta, hong tangval no ta kei, lungdam mahmah kisak phet, kipat phet laitakin Pasian in tua tangvalpa Isaac tawh hong bia ding hi teh, meihal biakna hong pia in ci. Na haksat mahmah. Ngaihsun leng, Abraham munah kikoih lehang i pia zo nam ci huai mawk a ve maw. Ahi hang laitak Abraham pen Pasian tungah a kisubmitna, a kiniamkhiatna le Pasian thu bangbang a manna hong nak thupi peuhmah hi. Abraham lungngai ngai nawn loin, a ni dong khin toto nawn loin, ahi takpi ding mah maw le hi ka tapa tawh biakna ka piak ding cihte ngaihsunsun nawn loin, Topa kammal bangin Abraham hong gamta a, zingsangin tho baih hi ci zaw zen Abraham. A tapa tawh biakna pia ding pen lawp tuak ahi. Lawp huai het lo ding ahi maw. Ahi Abraham pen lawp tuak mahmah lel ahi. A tapa tawh biakna pia ding, zingsang tho baih mahmah in late van vawhvawh baih hi ci. Biakpiakna i cih pen tua ding hi. Lawp taka pai ding maw. Topa hong kalhna bang, Topa hong sapna bang a lawp taka pai ding. Kizo taka kipiak ding hi. Ute naute, biakpiakna hun ciangin ah kilawp khol loin, kizo khol loin, ngaihsunsun, ngaihsunsun a tawpna tak ciang hi sa lo i tak ciang i pai hun tampi tak om thei ve maw. Inn a tawm hang la bang hih tuan ding ci khawng tawh ngaihsunsun, ngaihsunsun kilawm sa lo i tak ciang a i pai lel hun tampi tak om thei ve. Abraham tua ci lo e. A tapa tawh biakna pia ding pen nak lawp tuak lua. Zingsang tho baih, nidang sang tho baih zaw lai. Kithawi pah. Nasemte zong phong nai lo mahmah kithawi in a late van vawhvawh pah lian. Bang hang hiam cih leh a biakpiakna mun ding pen ni thum paina mun. Tua hi Pasian Abraham in Pasian tungah a kiniamkhiatna, Pasian thu a manna, hih ci bangin ah hong kimu thei hi. Mang bek hi loin den a cih mah bangin lawp, Abraham pen lawp mahmah hi biakpiakna. David in ah Late sungah tuni-in biakinn ah pai ni hong kicih tak ciangin ka lawp mahmah hi ci. Lawpna, biakpiakna i pai nadingah lawp mahmah na biakpiakna pia ding, Pasian bia ding cih pen lawp mahmah na lungsim i neih ding. Lunggulh mahmah na lungsim i neih ding. Na thupit mahmah. Man man hi lo, man loh man hi lo. Mate. Dam man hi lo, dam loh man hi lo. Lawp ding hi ngiat, Pasian biakna pia ding pen i lungsim ah lawp ding. Thunget ding lawp mahmah ding. Thungaih ding lawp mahmah ding. Pasian va phat ding, va pahtawi ding pen lawp mahmah ding. Ei lam pan ah biakpiakna lungsim pen lawpna, Topa adingah kipiakna, lawpna, kiphalna, lawpna, lunggulhna lungsim om ding hi. Topa thu tungah kiniamkhiat a, lawp mahmahna lungsim om ding hi, ci biakpiakna maw. Tua man tuni-in ah biakinn hong pai teng a lawp mahmah vive hong pai na hi uh hiam cih pen Pasian in thei ding lo. Tu-in ah biakna tau tawh kilui hi dekpi a. Maw, biakna tau tungah kilui hi hang, biakna tau tungah. Paul in biakna tau tungah a kiphahsa om hi a cih mah bangin ah, i vekpi a tua biakna tau tawh a kilui hi. Biakpiakna pia. Nidangin biakna piak dingin a bang kizang? Tuute keelte kizang. Tun ciang bang, eima hingtang pumpi a kizang ahi. Topa minthang e. Note i a hingtang na pumpi uh tawh biakna hong pia un ci maw. Eima hingtang pumpi tawh biakna kipia hi. Lawp takin nong pai hiam? Kiphal takin nong pai hiam? Thunget ding lawp takin nong pai hiam? Pasian pahtawi ding, phat ding, liansak ding lawp takin i pai hiam? Pasian thu va ngai ding, Pasian thu va ne ding, kha an va ne ding, va um ding lawp takin i pai hiam? Mualtung thuhilhna Mate lian 5 sungah Topa Jesu in bang ci? Keima thu ah dangtak banga ka thu ah tui banga lunggulhte, gilkial banga an banga, gilkial dangtak ah an banga ka thu ah lunggulhte in thupha ngah ding hi ci. Thupha ngahna pen Pasian thu lunggulh mahmahna, tui duh banga duhna, an duh banga duhna, Pasian thu va nekna, va duhna, duh mahmahna lungsim panin ah thupha kingah hi. Tua manin ah biakpiakna cih pen thumanna, kipiakna, Pasian thu kiniamkhiatna hi ding hi ci. A thumna ah bang mu hiam cih leh Abraham i biakpiakna ah, biakpiakna in cihtak hahkat kul hi ci. Cihtak hahkat a kulna kimu hi. A neu 4-na ah i et tak ciangin, a ni thum ni ciangin Abraham khuadak to-in a gamla ah tua mun Moriah mual mu hi. Abraham biakpiakna pen meileng tawh minit 10 paina cih bang na hi lo ahi ve. Meileng tawh nailang paina cih bang hi lo. Khe ngiat tawh ni thum paina hi. Lamkal a zantam, a biakpiak nading vante mahmah in pua. Abraham pen tua hun laitak teng mahmah ta ci leng ni thum paina khe tawh paina nia gim mahmah ding a, bia ngaihsut sak leu ci. Ni thum paina munah Abraham biakna pen a pai takteh bang mu hiam cih leh a cihtakna kuhkalna kimu. Biakpiakna i cih pen cihtak hahkat a kul biakpiakna hi ci thei. Abraham nuntakna i et tak ciangin biakpiakna a piapia mi siangtho pa in ah kiciamteh hi. Biakna tau lamlam, biakna tau pia, biakna tau luilui, thu ngenngen in Topa tungah biakna piapia Abraham. Dah hun ah zong biakna pia, lungkham hun ah zong biakna pia, lungdam hun ah zong biakna pia. Abraham bahuah pen biakna piak nuntakna. Lot tawh kilamdan mahmahna tua hi. Lot tawh khual hong zin khawm, hong pai khia khawm in ah, Lot in biakna khat vei zong pia ngei peuhmah lo. Abraham in Pasian bia, biakna pia, biakpiakna pia. Tua man Abraham pen bangin kimu hiam cih leh biakpiakna citak. Kukkam. Lungkham hunin zong bia, lungnop hunin zong bia. Dah hunin zong bia, nop hunin zong bia. Gamla ta leh bia, nai ta leh biakna pia. Vai khat a siat simin ah biakpiakna tawh lungdam kohna biakpiakna, biakna tau lam den ahi ve. Sanggam unaute, tunin biakpiakna lungsim i cih pen bang, hahkatna, cihtakna hi. Hih biakpiakna zong hahkat cihtakna kisam takpi na na hi. I lawp loh hun, i kin loh hun, i thadah hun om thei ve. I lungkham hun, i lungsim a gih hun om thei. Biakinn pai ding haksa sak ngaungau hun zong om thei. Inn khawng a lum hilhial a, kuamah tawh zong kiho lo a i om nop hun zong om thei ve. Ahi hangin ah biakna pen cih taktak, hahkat taktak a piak ding, pai tenten ding, biakna mah piak tenten ding, thu mah nget tenten ding a, Pasian hopih tantan ding hi. Biakpiakna cih pen citak ding, hahkat. Topa Jesu in ah a genna tua hi. Pa Pasian in kha hi, Pasian in kha hi. A bia taktakte in lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi ci. Kha le thuman thutak tawh bia ding. Cihtakna taktak, lunggulhna taktak le thuman thutak tawh bia ding. Tua banga a bia dingin Pasian in mite zong hi ci. Tua man tuni in ah biakpiakna i cih pen hahkat hi. Tua hi in tukum in ah ka thugen a tampi pen biakpiakna lam nakpi takin ah hong uangsak hi. A hangin bang hiam cih leh ei mi Khristiante sungah biakpiakna pen kizangkhai ngaihsut hi. Ei lawp le ei lunggulh, ei ut tungtawnah kingasakin biakpiakna pen Pasian hong kalh hi mawk ahi. Biakna hong pia un. Abraham kiangah na tapa tawh hong pia in, Pasian Abraham in pia ngam ahi. Phal taka pia, hahkat taka va pia ahi. Tuni in eite kiangah i tapa tawh a bia ding hi lo. Biakna hong pia in, i lungsim ah Pasian hong kalh maw? Tua manin biakpiakna pen ute naute, bangci dia, zangkhai ngaihsut lo in ah, citak tak le hahkat tak man pai tenten ding, hun mahmah zong nakpi tak lak sawm ding ngiat ahi lo tuni in ah. Biakpiakna cih pen zahtak kul ahi ve. Hun zong nakpi tak lak sawm ding. Maw, biakpiakna sungah limtak a kihel sawm ding hi ngiat. I lungsim pia ding, ngaihsutna pia ding, Pasian ahi ve a bek i biak ding pen. Pasian va mitsuan ding hi. Hih pulpit mai thugenpa, lamakaite hi lo hi. I biakpiak zia, i lasak ziate hi lo, i tumging tum ziate zong hi lo. Pasian ngiat a bia ding hi ve. Tuate hun zong lak ding, i lungsim tak tawh pai ding, hahkat ding, citak ding. Tua hi ngiat hi ci-in ah, biakpiakna lungsim pen cihtakna, hahkatna zong kisam hi ci-in ah gen nuam hi hang. A lina ah, biakpiakna in kikhentuamna, ahih kei leh kisiansuahna. Tua hi separation maw. Biakpiakna pen kikhentuamna, kisiansuahna. Tang 5-na i et tak ciangin, tua ciang Abraham in tangvalte kiangah, hih lai-ah la tawh na om un, kei le tangvalpa hua lamah pai-in ka va bia ding uh hi. Biakpiakna mun ding a tungah Moriah mual, mualbul hong tung ta. Abraham in Moriah mual tungah bia ding a paito ding hi ta ahih manin bang ci hiam cih leh, tangvalte le a nasem tangvalte le late tua laitak nusia hi. No hih lai-ah na om un, kei le Isaac tangvalpa ka tapa biakna piang va pai nung. Kikhen uh ahi ve. Abraham in biakna mual tungah nasemte paipih lo, late paipih lo. A bia taktak dingin ah amah le a tapa bek pai uh ahi ve. Biakpiakna i cih pen kikhenna, kisiansuahna hi. Biakpiakna lungsim hong nawngkaisak theinate khempeuh nusia a Topa mai-ah paina hi. Biakpiakna nawngkaisak theihna tam peuhmah leitung ngaihsutna, ci le sa ngaihsutna, hehna, thangpaihna, huaihamna a kici a kipan biakpiakna a nawngkaisak thei vai le na tam peuhmah tuate koihkhia nusia a biakna pia dinga lungsim tak tawh siangtho taka paina hi. Ci zong tua zong kiphawksak nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu mahmah zong Mate lian 6 a neu 46 ah i et tak ciangin ah biakna pia dingin mipite kiang pan kihemkhia in mual tungah a kah hi. Biakna piak tak ciang mipite tawh kisawhkawi nianua nawn loin a tuam a, a tang a tangkia a biakna pia dinga siangtho a pai hi. Biakna nawngkaisak ding na khempeuh pan kisiansuah. Maw, kha veivei tun ciangin ah tua dan hong pawl nawn khawh kei ven. Khanlawhna tuntung lai-in ah bang kintang kinakzat mahmah hiam cih leh gamdaih thunget cih kinakzat peuhmah hi. Khuanawl a kipai. Maw, khuanawl a kipai. Tua pen sun hunin pai lehang gamlum in le mi khatpeuh koi pan kan khatpeuh zong pai theih tak ciangah sun a kipai loin zan a gam sungah khuanawl ah kipai in thu va kingen ahi. Kinakzat mahmah hi khanlawhna hong tuntung in maw. Tua bang danin gam sungah ka daitakin va pai in thu a ngen le i lungsim khat a suahtakna khat hong om peuhmah ngen. Biakpiakna lungsim i cih pen kisiansuahna hi. Lungsim a nawngkaisak, lungsim a buaisakna khempeuh nusiatna hi. Tua bek tham lo i biakinn sung ngiat a tun biakna pia i tak ciang hih biakpiakna nawngkaisak thei, Pasian tawh i kizopna a siasak, a kitatsak thei hih dan omzia khempeuh zong i dop ding, i kidop ding hi pah hi. Hi a lian a tu hun bang tak ciangin i biakpiakna lungsim, biakpiakna hong nawngkaisak thei, i lungsim hong lakhia thei pen bang i phone te e, i internet te maw. Biakinn sungah tutun dena Charles Stanley in gen a cih mah bang mi tampi takte biakinn sung kikhawmkhawm biakna pia taktak lo thei hi. Nang man lo zen dia ve. Biakinn sungah phone khawng koih koih in leitung khempeuh na vak kawikawi mate. Nungakte khawng peuh tawh chatting bawlbawl in cih bang biakna pia lo thei a ve maw. Tuate zong hetkhiat ding hi pah hi. Biakinn sungah maw. Biakna hong nawngkaisak theihna khempeuh hemkhia ding. I lungsim pen Pasian bek mah tawh kizom ding. Tua dingah nakpi takah zong hahkat a na kul mahmah khat hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua lo ciang biakpiakna i cih pen bang vai masa koih ding na na. Vai masa. Maw. Abraham tho baih hi ci e, biakna pia ding. Tho baih. Kithawi. Bang dinga kithawi? Biakna pia dinga kithawi. Bang dinga tho baih? Biakna pia dinga tho baih. Vai masa pena koih Abraham i biakpiakna pen. Vai masa pena koih. Topa Jesu zong tua bangmah na zang, na na zang ahi ve. Biakna pia dingin Topa Jesu zong vai masa pena koih. Lo zingsang tungin biakna pia den hi Topa Jesu zong. Vai masa pena koih ahi ve. Cidopna biakpiakna pen bang vai masa pena koih ding cihna. Billy Graham in ah bang ci, ci hiam cih leh, tuni ka nasep ding ka vai tam lo peuhmah in, thungetna peuhmah nai 1 sung ka zat loh phamawh phot ding hi ci. Nasep ding vai tam lua, vai hau lua, thu nakpi tak ka nget kul ding hi ci zaw. Biakpiakna masak lo maw. Tua man ute naute tunin biakpiakna cih pen vai masa penpen a koih ding. Topa tawh kiho masa ding. Topa tawh kizom masa ding. Bia masa ding hi ngiat liang maw. Pasian bia masa ding. Tua tak ciang i vai dingte ei teng ei zam dingin bawl ding. I vai pen nunun ding hi. Tua in biakpiakna i cih pen kikhenna, kisiansuahna hi ci-in ah a lina gen nuam hi hang. A ngana ah biakpiakna i cih in kipumpiakna le ki-apna hi. Kipumpiakna le ki-apna. A neu 6 panin a i et tak ciangin bang mu hiam cih leh, Abraham in meihal biakna sing la-in a tapa Isaac tungah suan hi. Amah in a khut sungah mei le temta tawi hi. Tua ahih ciangin amau tegel paikhawm uh hi. Isaac in a pa Abraham kiangah, "Pa aw," ci hi. Amah in, "Hiah om ing, ka ta," ci hi. Amah in, "En in, meihal mei le sing om hi. Ahi hangin meihal biakpiak nading tuuno koi-ah om ahi hiam?" ci hi. Abraham in, "Pasian in meihal biakpiak nadingin ama ading tuuno hong pia ding hi, ka ta aw," ci hi. Tua ahih ciang amau tegel paikhawm uh hi. A neu 9-na, amah kiangah Pasian genna sa mun amaute tun uh ciangin Abraham in tua lai-ah biakna tau khat bawlin a ngeina ding bangin sing koihin a tapa Isaac henin biakna tau tunga sing tungah amah koih hi. Tua ciang Abraham in a tapa that dingin tem la hi. Kipiakna taktak a Abraham in biakpiakna pen a tapa pia Abraham in maw, kipiakkhiatna, ki-apna taktak hi. A tapa neihsun, a it mahmah a tapa. Pasian in hong pia peuh lecin ta hong pia kik ning zong ci lo ahi. Maw? Tua na it na tapa hong pia peuh lecin a hoih zaw ta hong pia lai ning, a hat zaw a pil zaw hong pia lai ning zong ci tuan lo. Na tapa tawh hong bia in. Abraham pia hi ve aw. Pia hi. Topa tawh kipumpiak ngamna nakpi taka Abraham a nakpi taka hi laitak thupi mahmah. Biakpiakna lungsim i cih tua kipumpiak ngamna. Aina, kipumpiak ngamna. Abraham in a tapa pia hi. Biakpiakna i cih pen Lai Siangtho siamten man tam mahmah hi ci. A man tam peuhmah hi ci. Thaman kipia hi ci, biakpiakna cih pen. Tua man David in Samuel nihna lian 24, a neu 24 ah David in thaman pia loin biakna ka pia kei ding hi. Hih biakpiakna dingin sum tawh, hih biakpiakna mun sum mah tawh, kei dangka mah tawh kong lei ding hi. Bang hang hiam cih leh thaman pia loin biakna ka pia nuam kei hi ci-in a biakpiakna mun ding pen Araunah kiangah dangka tawh lei hi. Biakpiakna cih pen ei lam pana thaman piak kisam. Kipiakkhiat kisam. Neihsa piakna maw, nuntakna kipiakna maw, sum le pai piakna maw, piakkhiatna hi. Mary mahmah in zong biakpiakna dingin bang, sathau paknamtui nen a zang ahi. I theihsa mah bangin Johan a lian 12 a neu 1 pan 8 ah Bethany khua Mary sathau paknamtui a van gil neih sutam in Topa Jesu biakna zangin Topa Jesu zut hi. Biakpiakna cih pen man tawh a kipia hi. Man mah tawh i piak a, man tam mah tawh i piak tak ciang i biakpiakna pen hong man nei pan hi. Tua mah bangin Mate a lian 1 a neu 1 panin 12 et takteh mipilte Topa Jesu suah a biakna pia dinga hong pai, a pia dinga hong pai mipilte van manpha penpen khammai lah paknamtui a manpha penpen teng tawh biakna hong pia uh. Jesu hong bia uh. Biakpiakna cih pen kipiakkhiatna hi in man kipia ngiat hi. A hoih pen mah kipia, i it pen mah kipia, i deih pen mah kipia hi biakpiakna sungah. Tua man Lai Siangtho sungah, Siampi Laibu sungah i et tak ciang Pasian in biakpiakna dingin bang ci? Tuu hong kalh tak ciangin poina hemna a om lo, a cidam ganhing hi ding hi ci. An tehte, sing tehte tawh biak ding tak ciangin a limci pen hong ci pah ni. A limci pen, a cidam pen Pasian tua tawh a kibia ding. Tua man biakpiakna cih pen i deih pen, i it pen, man neisak pen mah tawh kipia hi a. Abraham in zong a neih khempeuh lakah a it pen bang? A tapa hi. A it penpen a tapa Pasian in kalin tua mah tawh Pasian in, Abraham in biakna pia hi. Ute naute, tuni-in biakna i piak tak ciangin i it pen mah i pia ngam hiam? Mate. I neih lian pen mah i pia ngam hiam? Topa tung i kiphal ngam hiam? Tua pen nakpi takin thupi hi. Malakhi a lian 1 a neu 6 panin 8 i et tak ciangin Pasian in Judah mite biakna, siampite biakna a lungkim zawh lohna na na gen hi. Malakhi a lian 1 a neu 6 panin 8 en le hang. Hih Lai Siangtho thupi mahmah. Vanglian pen Topa in siampite tungah hih bangin hong ci hi. Topa in a pa zahtak a, tapa in, hinteh, tapa in a pa zahtak a, nasempa in a topa kihta hi. Keimah in na pa uh hi napi bang hangin hong zahtak lo a, na topa uh hi napi bang hangin hong kihta lo na hi uh hiam? No siampite in kei hong simmawh napi-in bang hong ci simmawh ka hi uh hiam na ci lai zen uh. Note in ka biakna tang tungah keimah biakna in an gina lopite hong pia hi napi-in kong zahtak bawl lohna uh bang om ahi hiam na ci uh hi. Ka biakna tang uh simmawh bawl na hih manun hong zahtak bawl lo na hi uh hi. Ganhing a mittawpite tawh kei nong biak uh ciangin a hoih mahin kingaihsun na hi uh hiam? A khebai a, a cina ganhingte tawh nong biak uh ciangin a hoih mah kisa na hi uh hiam? Tua bang ganhing peuh khat peuhpeuh note hong ukpa kiangah va puak dih un. Note tungah nuamin hong pakta ding ahi hiam, ci hi. Hih hun lai-in Judah siampite in an tawh biakpiakna piak uh ciang a limci lo teng pia, a limci teng amau a dinga ganhing tawh biakna piak uh tak ciangin a poi teng, a khelbai peuh, a mittaw peuh, a cidam lo peuh tawh bia pia in ah, a cidam penteng, a ithuai penteng amau a dinga si. Pasian in nong simmawh uh hi. Tua bang nong piak ziangiat uh note hong uk kumpite kiang va pia un. Hong uk uliante kiang va pia un, hong pakta diam ci. Pasian in biakpiak nadingin a hoih pen mah deih, a cidam pen mah deih, i it pen mah deih. Abe hangin biakpiakna piakna ah kipumpiak ngamna tawh, kiphalna tawh a it penpen a tapa lungsit het loin pia hi, lungsit het lo hi. A piakna maw. A mi lungsit pipi a pia hi, pia thei lai ve. Sumpi khong piak tak ciang, sehsuah khong khiat tak ciang lungsit pipi a pia thei lai. Tua zong Pasian i lungsim tawng hi ko, Pasian hong teh pen i lungsim tawng hi. Maw. Haza pipi a piak ka deih kei hi. Itna tak, phalna tak tawh piak ka deih hi, ci hi Pasian. Tua man tunin biakpiakna cih pen kipiakna, kiphalna hi, ci-in ah tunin ah gen nuam hi hang. Tua manin tunin ah biakpiakna ah bangci lungsim pia hiam, i nei hiam? Khatna ah bangci bangin ah biakna pia hiam? Pasian thu mah i bulphuh hiam? Maw, biakpiakna Pasian thu mah i bulphuh hiam? Pasian mah i bulphuh tentan hiam, i liansak hiam? Tua Pasian mah i pahtawi hiam? I biakpiakna bawlziate Pasian mah i thupisak hiam? Nihna, citak tak, hahkat tak mahin biakpiakna i hanciam hiam? Thumna, kiniamkhiat le thumang tak mahin, Pasian thumang kiniamkhiat tak mahin biakna i pia hiam? Topa in eite tawh kalhsawl tampi tak hong nei ve. Tuate khempeuh mang zo tak mahin biakna i pia hiam? Maw. Tua lo ciangin ah kisiansuah, i kisiansuah hiam? Biakna pia dingin a hong nawngkaisak thei nate i nawlkhin zo hiam? I nusia zo hiam? Biakna pia ding lungsim siangtho tak mahin Topa kiang i pai hiam? Kipumpiak, kipumpiak ki-ap tak mahin Topa kiang biakna i pia hiam? Mate. I neih pen mah tawh Topa kiangah, i it pen mah tawh biakna i pia hiam? I deih pen mah tawh Topa kiangah biakna i pia hiam? cihte biakpiakna ah nakpi takin thupi hi. Tua bang biakpiakna, biakna ah thupha om hi cih tawh khum nuam hi hang, ute naute. Abraham in tua bang biakna piak tak ciangin thupha om hi. Biakpiakna khempeuh pen thupha omna hi. Thupha ngahna mun hi. Pasian in Abraham in tua bang biakna piak tak ciangin bang ci? Pasian in Abraham hopih. Lungkim a ve Pasian. Maw, lungkim. A neu 11 pan i et tak ciang, ahi hangin vantungmi in vantung pan Abraham, Abraham ci-in sam hi. Amah in hiah om ing ci hi. Amah in tangvalpa su kei in, ama kiangah bangmah hih kei in. Bang hang hiam cih leh nang in Pasian na zahtakna tu-in ka thei a, na tapa, na tapa khat bek ahi keima adingin na humcip lohna ka mu hi. Biakna i piak tak ciangin, lungsim tak tawh biakna i piak tak ciangin Pasian in, Pasian lungkim hi. Maw, Pasian lungkim hi. Lungkim tak tawh kiphal taka biakpiakna munah Pasian lungkim hi. Tua lai munah Pasian in biakpiakna sangin dawng hi. Abraham ngaihsun lehang, a pai lamin lungsim khat nuam lo giauguau in haksa pipi in pai kha ding ahi. Ahi hang biakna piak zawh, suak taktak a phal taka biakna piak zawh teh Abraham i thangah zia ding ngaihsutsak dih ve vua. Nak thangah ding ve. Pasian biakna sang a tapa that ding lian a, ahi pen Pasian in khawlsak kho, a tem letsak, a khut letsak in tangvalpa khoih nawn ken. Tua tangvalpa tangin a kiangah tuutal khat pia hi. Biakpiakna ah bang om? Thangahna om ahi maw? Thangahna, lungdamna om. Abraham lungdam dan ding le a thangah dan ding, a upna khan semsem dan ding hi laitak ah kitel thei mah. Hong ciah lam ciang upna khang semsem ding, Topa muanna khang semsem ding, Topa tung a lawpna khang semsem ding ahi. Ahi na. Pasian thungetna dawng a biakpiakna sang a piak bang lian mah pia kikin tuutal tawh pia khawm lai. Ahi na. Biakpiakna piak peuhmah supna hi ngei lo cih tuni-in Abraham biakpiakna kimu. A piak bang lian mah Isaac ngah kikin a thuapin tuutal khat ngah lai. Biakpiakna piak peuhmah, Pasian biakna piak peuhmah supna hi ngei lo. Mihing ngaihsutna pen supna vive, hawmna vive, beina vive hi-in kipia ngam lo ahi. Ahi hang biakpiakna peuhmah Pasian in hawmsak ngei lo, sumsak ngei lo hi ci-in ah kimu hi. Tua bek tham loin Pasian in biakpiakna nakpi takin thupha pia in, a neu 15 pan 18 a i et tak teh Pasian in Abraham tawh kamciam pia hi. Thupha kong pia ding hi, kamciam pia. 15 na i et tak ciangin Topa vantungmi in vantung panin Abraham a nih veina sam hi. Hopih kik a ve maw? Kei mahmah ka kiciam hi, Topa in ci hi. Bang hang hiam cih leh nang in hih thu na bawl khin a, na tapa, na tapa khat bek na humcip kei hi. Nang thupha kong pia taktak ding hi. Na suan le khakte van a aksite le tuipi gei-a sehnel bangin tampi ka phasak ding hi. Na suan na khakte in amau galte khuapite luah ding uh a, na suan le khakte thupha ka piak bangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah nadingun hong ngen ding uh hi. Bang hang hiam cih leh nang in ka thu na mang hi, a ci hi. Thangah huai peuhmah hi. Abraham in biakna phal taka piak tak ciang thupha ngah lua kisa in ah Pasian kiciam zawzen a ve maw? Nang thupha kong pia taktak ding hi ci-in keimah le keimah ka kiciam hi ci-in a pia Pasian. Ute naute, biakpiakna Pasian thupha. Amah kilehciam zaw ahi. Pasian kiciam ta ngial ci leng biakpiakna thupha pen nak kip lua, nak lamet huai lua, nak thupi lua cih pen hong kilangsak peuhmah hi. Mihingte kiciam tak ciang ciam pel thei hi. Pasian ciam pel ngei lo. A ciam pel lo pa kiciam lai hi maw? Thupha kong piak ding kong kiciam hi. Bang hang hiam cih leh na tapa khat bek nong hum kei hi. Phaltakin biakna nong pia hi. Ka thu na mang hi ci. Sanggamte, biakpiakna thupha om hi. Biakpiakna thupha. Biakpiakna a hahkatte Pasian thupha pia ding hi. Biakpiakna citak taka a kimte Pasian thupha pia. Pasian thupha pen damiah banga luh thei hi lo. Mataw, damiah banga taih thei hi lo. Bang tawh kidawm? Biakpiakna tawh kidawm. Biakpiakna tawh kidawm. Biakpiakna munah Pasian thupha pia dingin amah le amah kiciamtang hi a. Thupha kong pia ding hi, kong pia taktak ding hi cin. Tunin keimah le keimah ka kiciam hi Pasian ci. Na suan le nga khakten gal lel ngei lo ding. Nang pen tu-in ah ta nei lo bang putek khang hampi in na om hang, na suan na khakte vana aksi zah le sehnel zah pha ding. A galte lel ngei lo ding. Leitung minam khempeuh nang suan le nang khakte mah bang thupha ngah nading thupha hong ngen ding ci lai. Tua bang kong piak kei le kong piak le kong piak lo, keimah ka kiciam hi, kong piak nading keimah ka kiciam hi. Ute naute, tunin biakpiakna bangzah takin lawphuai hiam, kimhuai hiam? Pasian in biakpiakna mun pan thupha pia hi. Amah hopihna mun pan thupha pia hi. Biakna taulamna mun pan, kipumpiakna mun pan Pasian in thupha hong pia hi, ci-in ah tunin gen nuam hi hang. Tua hi-in ah tunin i Lai Siangtho simna khat vei en kik le hang. Johan a lian 4, a neu 23, 24 ah, a bia taktakte in kha le thuman thutak tawh Pa Pasian a biak ding hun uh hong tung tham loin hong tung zo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah bia dingin tua bang mite zong hi. A bia taktakte in bang tawh bia ding? Kha le thuman thutak tawh. Spirit. Kha takpi, lungsim takpi le cihtakna tawh, thumanna tawh bia ding. Ci ngiat. Maw, lungsim takpi tawh, kha takpi, nuntakna takpi tawh bia ding. Citaktak thuman takin bia ding hi. Pa Pasian in tua bangin bia dingin mite zong lai hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in kha hi. Amah a biate in kha le thuman thutak tawh a bia ding uh hi. Ute naute, tuni in Abraham biakpiakna pan biakna lungsim mu thei hi hang. Eite zong tua bangmah in biakna i piak theih nading, biakna, biakinn a pai mawkte, la khawng a va sa mawkte le biakinn sung a va tu mawkte bek hi loin, biakpiakna lungsim taktak a nei a Pasian a bia i hi hi. Tua i biakna mah panin Pasian lungkim takpi a thupha hong piak i hi hi. Tuni-in ah biakpiakna pen limtak ngaihsut huai hi ci-in ah hih teng tawh tha kipia in kihanthawn hi hang. I tan ciat a Topa'n thupha hong pia hen. Amen.